Ah, oke lah sanak, dek banyak nan batanyo kan, dek lah banyak lo nan batanyo, baa kok batabang batang durian tu Bang Panjul kan. Ah, bia awak jalehkan, baa masalahnyo batang durian ko batabang. Masalahnyo mah, durian ko buek malu se sanak. Baa kok sampai buek malu ya? Sanak caliak lah beko, sanak caliak beko videonyo, nampak buah durian ko mah. Caliak buah durian ko beko, baa mode bantuak e. Ah, caliak dek sanak beko. Yo buek malu se durian ko gitu ah. Buahnyo tu aneh sanak gitu ah. Payah awak untuk manjelaskan baa bantuak buah e tu gitu ah. Ah, jadi kalau awak basaloh-saloh mah, badunsanak-dunsanak wak, badakek-dakek wak. Ah, baa namo e tu, agak lain bantuak buahnyo ko gitu ah. Jadi mangkonyo batang durian ko ditabang. Kalau ndak buek malu batang durian ko mah, ah, bukan batang sih, buahnyo, kalau ndak buek malu buahnyo ko mah, ah, bantuak buahnyo ko mah ndak ka batabang-tabang mungkin doh. Cuman bantuaknyo aneh gitu ah. Baa lah mode bantuak itu ah. Payah lo awak untuk manjelaskannyo. Mungkin dunsanak-dunsanak pernah mancaliak gitu ah. Tapi ya, apo namonyo, sanak sulit lo untuk manjelaskannyo gitu ah. Apolagi awak gitu ah. Ha, jadi mangkonyo dek awak ndak lo masalah doh batang durian ko batabang gitu ah. Daripado buek malu se. Ha, bialah batabang ndak baa doh gitu ah. Karano buahnyo tu sanak lain modenyo. Sanak caliak lah, santa lai nampak bantuak buahnyo mah. Ha, tunggu se video ko jalan santa lu. Pasti ado nampak buah dek sanak bantuak, ah, bantuak buah tu nan mangko malu wak jadi gitu ah. Asiang raso parasaan wak mancaliak buah durian tu gitu ah. Ah, ko lah detik-detik panampakan buah duriannyo sanak. Ah, caliak dek sanak. Mode ko bantuak duriannyo tu ah. Caliak lah. Wah. Detik-detik buah durian nampak. Ah, caliak dek sanak ah. Ah, ko ah. Ko mode duriannyo tu ah. Ah, kan agak lain mode dek sanak tu ah. Buek malu se bantuaknyo gitu ah. Sulit wak untuk manjelaskannyo sanak. Ah, mangkonyo batang durian ko batabang sanak. Agak nampak sanak tu ah. Agak asiang bantuak e gitu ah. Ah, jadi itulah alasannyo batang durian ko ditabang sanak. Yo karano bak rusak persatuan jiwa raga deknyo jadi sanak. Dek bantuak tu sanak, ah, agak lain bantuak e gitu ah. Antah bantuak a ko lah. Payah lo awak untuk manyabuiknyo. Beko ebo lo urang ka awak kok disabuikan kan. Tapi wak ngarati jo bantuak itu gitu ah. Tapi wak ndak bisa untuk manjelaskannyo tu gitu ah. Mungkin dunsanak bisa manjelaskannyo, ah, tolonglah jalen di sanak saketek. Ah, baa buah itu kok bisa mode tu gitu ah. Alah, alah, aduh, aduh, se lah. Eh, aduh, ya. Tapi kini lah aman mah sanak, buah batang lah batabang. Tanang, tanang lah sanak. Ndak ado lai. Mudah-mudahan ndak tasobok buah durian nan mode tu lai sanak. Oke, sanak.